San Michele di Bari Hello, this is my town, San Michele di Bari This is a city hall of my town This is a church of my country Maria del Carmine This is a castle Castello Caracciolo Questo è un parco per il mio paese. Ciao! Buongiorno! Buongiorno! Can I help you? I would like to kill off Zampina. BABY SQUIRREL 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 BABY SQUIRREL